tebera vor havarına pili pili şivakê me re asina wej newş û abûn tarî me erzen birare xeyalon tikuna me vîr zerde cina ez hunca tênaya bejnê tiya barî çim tiyê sey yên vêr çimon mi ez ti dikuna qal xwe bi xwe tarî me erzen birare xeyalon ez yonina tişiya ez hunca tênaya çi bû sebeb me û ti ma cêra kot dûr ser kot bina ti ez hima zazakî qalkina ti kerd xwe vîra zon xwe senî şen mi vîra ey dêş kûê û ey êvarê namê ti nivona mi zerred nime to xeyal ti on mi vîr rej û şo şonik ti daw mi hima haw mi do ezek merda qey xatir ti miyît mi wabyer do